بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Sertennman, par pans Allah subhanahu wa ta'ala, leker gagn trankilite. Pans Allah subhanahu wa ta'ala, leker gagn trankilite. Zordi, frer an Islam e ser an Islam atraver lemond, maladi de bann dimoun ris, lironi ladan, dan sa parol, bann dimoun ris. Bann dimoun ris, se bann dimoun ki ena tou dan zot porte. Zot ena larzan, zot kapav permet zot saki zot dezire. Zot anvi vwayaze, zot anvi manze, zot anvi amize, zot anvi distrer zot dan fason ki zot reve, sakenn dapre so kantite larzan. Zot permet zot tou sort kalite de bann kiksoz grandioz. Me bann dimoun ris, laplipar parmi zot, zot frape par enn maladi ki zordi dokter finn met li enn nom, apel sa stres. Anfet, ki vedir stres? Se zis enn term sa. Enn term pou explik enn leta, vedir kan enn leta sikolozik ki enn dimoun li trouv li. So latet koumans fatige, li pa kapav dormi, li pa kapav manze, li pa santi li ena trankilite, li nerve, li pa kapav travay, li pa kapav trouv dimoun, e sa provok bann lezot problem ankor. Ena gagn bann lezot malad, ena gagn tas, ena gagn bouton. Tousala, kan ou al kot dokter, dir ou, ou strese. Alor, sa problem stres, sirtou kan nou lir, nou pou trouve ke lironi ladan, se bann dimoun ki ena tou pou kapav amenn zot lavi fasil, ki ena tou pou kapav satisfer zotmem, zotmem ki gagn sa. Alor, ena, dan enn fason, kan nou get li, ena enn zar de kontradiksion. Parski stres vedir ki ou pe trouv dan enn sitiasion ou bloke kelkepar. Ou pa pe kapav trouv enn kiksoz, enn sime sorti dan enn problem. Koumans strese. Oubien ou pe gagn pwa, ou pa pe kapav tenir sa pwa la. Alor ki, sipozeman, kan ou ena larzan, be tou kiksoz vinn fasil. Ou ena problem legal, ou ena avoka, ou ena problem nouritir, ou ena larzan, ou ena tel problem, tel problem, tou rezoud. Alor, kouma se fetil ki bann dimoun ki eze, sirtou, zot sibir sa gro problem de stres? Alor, kifer, frer an Islam, nou dir an zeneral, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn garanti trankilite pou enn kategori dimoun. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Sertennman, avek lapanse d'Allah ki leker gagn trankilite. Pou enn dimoun ena trankilite leker, se zis avek lapanse d'Allah. Parfwa, ena bann kiksoz li artifisiel. Ou trouv boukou bann dimoun ki ena larzan, ki ena pouvwar. Kan ou trouv zot an piblik, ou trouv zot ledan sorti deor, zot sourian. Ou trouv zot, vedir, pe prozet le bien-être. Ou pe trouv zot pe prozet, kouma dir, enn lavi extraordiner. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe refit sa realite la. Ki koumkwa, sa realite ki enn dimoun ki pa dan lobeisans Allah, sa vedir bien-être de vivre ki li pe montre dimoun, sa sourir ki li pe done la, se enn kiksoz artifisiel. Se enn kiksoz artifisiel. E pou vinn konfirm sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Boukou bann vedet, bann dimoun ki vedir bann akter, bann aktris, bann santer, bann atlet, et cetera. Boukou ki'nn anbras Islam, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer pitie lor zot. Zot dir ke pandan ki nou ti pe sir nou ledan, o fon de nou, nou ti pe larm, nou leker ti desire nou avek sagrin. Me selman nou lor lestrad, nou bizin tir nou ledan, montre dimoun. Ena boukou bann, vedir bann prev, boukou bann, enn de bann santez pli popiler an Frans, ki, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lagidans, li'nn retourn ver Lislam, li'nn abiy kouma enn mizilmann, li'nn renons so ansien lavi demagozik. Alor li, li dir, pandan ki li ti lor lestrad, pandan ki li ti pe sante, e dan so bann parol, sa bann sante la ti konsern limem. Ladan ti ena dezespwar, ti ena sagrin. E li ti pe plore, ti pe zet larm. So bann fan ti pe plore ansam ar li. Bann fan la osi ti pe plore ansam avek li. Sof ke bann la ti pe krwar ki sa bann parol la li tousan. Me mwa, kan mo ti pe sant sa, mo ti pe sagrin momem. Mo ti pe plore lor mo prop sor, ki mo pa ti gagn lazwa de viv. Alor donk, frer an Islam, mizilman, enn mizilman, li bizin kone so trankilite, so sikse, se dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, dan lapanse d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ou pou rod ayer, ou pou al rod fer bann, ou pou rod bann alternatif, ou pou al fer yoga, ou pou al fer tai chi, ou pou al fer reiki, ninport ki ou pou al fer, ninport ki form de meditasion. Se zis enn kiksoz li vinn, kouma dir, kloroform oubien kokainn. Kan ou al ras ledan, kan ou met kokainn dan ou zansiv, li angourdi ziska tir ou ledan. Apre, ou retourn parey. Retourn parey, kan kokainn la inn termine. Petet ou kapav trouv enn solision tanporer dan sertenn kiksoz. Ena finn rant dan ladrog par problem. Inn tom dan sigaret, parski ti ena traka. Inn tom dan zwe. Li santi li, vedir, li gagn distraksion. Li bliye so problem familial. Li bliye so problem par isi, li bliye so problem par laba. Li rant dan sertenn bann dezobeisans. Sa bann dimoun la, sa ki zot pa pe realize, li parey kouma lefe kokainn. Sigaret, ladrog, divertisman, zina, diskotek, sante, tousala, li amenn lefe kokainn. Apre kelke zour, apre kelke semenn, apre kelke mwa, apre kelke lane, ou trouv lobskirite total dan ou lavi. Ou nepli kone kot pou galoupe aster. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li, selwi ki koz vre. Qawluhul haqq. Allah subhanahu wa ta'ala, so parol li vre. Si enn dimoun, li anvi ki so sourir, ki vinn depi so leker. So figir trankil, vinn depi rezilta trankilite so leker. So bann manm so lekor trankil. Li pa bizin bwar somnifer pou li dormi. Li pa bizin viv lor konprime sikiatrik. So solision pou kas stres, solision pou stres, se lobeisans Allah. So solision pou tou bann problem latet, se lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Sertennman, dan lapanse d'Allah subhanahu wa ta'ala, ena trankilite leker. Lapanse d'Allah amenn trankilite leker. Panse d'Allah, li enn kiksoz tre vas sa. Panse d'Allah. Dua, se enn fason pans Allah. Boukou dimoun, alor, si li anvi vreman ki sa parol la li fer lefe lor li, par lapanse d'Allah, li bizin al get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kouma inn pans Allah. Parfwa arive, si nou pran enn solision parsielman, nou pa pou trouv so rezilta. Si enn dokter finn donn ou enn preskripsion, matin, apremidi e swar, trwa fwa par zour, be ou deklar pli medsin ki li ou, ou bwar toule trwa enn sel kout. Dir ou enn, ou bwar trwa enn sel kout. Dir ou trwa fwa par zour, ou bwar enn sel fwa par zour. Non, mo santi mwa bien la. Ena boukou bann tet brile fer sa. Li sot kot medsin, inn depans 1500 roupi, inn pran enn, inn santi li bien la. Ou pa'nn bwar lazourne? Papa, ou pa'nn bwar lazourne? Mama, pa'nn bwar? Non, mo pe santi mwa degaze. Trouve, ena bann dimoun koumsa. Me preskripsion la ki fer, parski li enn exper dan le domenn. Li kone ki sa medikaman la, li travay, fode trwa fwa par zour. Alor, bizin bwar de, de, enn, ena bann norm ki ou bizin pran. Lerla, inshallah, ou gagn lagerizon. Ou bizin swiv instriksion. Tou kitsoz, li vinn avek so instriksion. Ou aste enn laparey lakaz, li vinn avek so instriksion. Ou al kot enn medsin, li donn ou enn seri de bann medikaman e li donn ou bann instriksion. Kan ou al kot farmasi, ou trouv li ekrir. Li pa kit ou koumsa mem. Tou kitsoz ena so instriksion. Abe, din osi ena so instriksion. Din osi, nou pa rod pratik li par noumem. Oubien nou panse nou trouv enn tigit solision, nou trouv enn tigit lizour, nou panse, be samem, li aret la mem, non. Nou instriksion, li trouv dan lansegnman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin gete so instriksion, se kwa? Allah subhanahu wa ta'ala, wi, finn dir, par lapanse d'Allah, leker gagn trankilite. Me lapanse d'Allah, be kouma sa? Avek ki zafer mo pans Allah? Kouma mo pans Allah? Ki kantite mo pans Allah? Dan ki leta mo bizin ete pou pans Allah subhanahu wa ta'ala? Sa, nou pou trouv sa dan lavi Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sete Koran vivan. Koran vivan, Koran an vivan, sete Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir sa? Koran an vivan, tou lalwa ki ena dan Koran, ti trouv dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kana khuluquhul Quran. Hadis Bukhari, ki raporte par Aisha radiyallahu anha, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so moralite, so konportman, sete Koran. Alor si Allah subhanahu wa ta'ala pe dir par lapanse d'Allah, ou gagn trankilite leker, alor ou bizin retourn ver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou pou pans Allah subhanahu wa ta'ala? Kouma? Premie kitsoz e pli inportan dan tou so lansegnman, apre ki li finn montre nou ki viv dan linisite d'Allah, ki nou pa ador enn lot apar Allah, ki nou pa fer shirk avek Allah, premie item e pli inportan dan lavi kotidienn de tou bann mizilman, tou bann mizilmann, se as-salat. Fer salat. Inna as-salata, sa salat la, samem se lapanse d'Allah sa. Aqimis salata li dhikri. Aplik salat pou pans mwa. Ki vedir ki, si enn dimoun, li anvi vreman reflet sa verse Koran, bizin ena sink fwa salat dan so lavi. Sa sink fwa salat pou trankiliz so leker. Sa sink fwa salat pou fer bann problem vinn lexteryer. Li pou resanti bann problem la, vedir dan enn fason exteryer, pa alinteryer de li. Li pou santi problem. Li ena det, ena tel problem, ena tel malad, ena tel konfli, ena tel problem avek lalwa, ena tel problem dan so biznes. Li resanti problem la, me selman diferans ant li avek enn lot dimoun, sa lot dimoun la, li sibir sa kou la dan so leker. So leker malad, so leker kwinse. So leker kwinse, li pa bien. Sa reflet so lasante. Kot trouv li, li down. Kifer? Parski sa angwas, sa difikilte la, inn fini absorbe dan so leker. Sa se diferans ant le krwayan. Le krwayan, li ena so difikilte. Enn mizilman, so lavi ranpli ar difikilte, parski dunya, sijnul mu'min, li enn prizon pou enn krwayan. Fodre pa nou krwar ki, kan nou pratik Lislam, tou nou problem pou rezoud. Pa exist sa. Pena dan Koran sa. Pena dan hadis sa. E la, an pasan, ena boukou bann dimoun, kan zot invit dimoun ver Lislam, zot fer parey kouma sertin bann evanzelis. Tous Zezi, to pou bien. Be, bay la tous Zezi. Kan ou tous Zezi, ou bien. Oubien, rant dan tel relizion, tou to malad pou ale, to kanser, to sida, tou to diabet, tou pou disparet. Non, dan Lislam, nou pa vann rev. Pa vann rev ar dimoun. Lislam, se Lislam. Lislam, se enn konba. Lavi enn mizilman, enn konba lor later. Ou bizin andir sa difikilte dunya. Ad-dunya sijnul mu'min. Dunya, li enn prizon pou bann krwayan. Wa jannatul kafir. Li enn paradi pou bann ki pa'nn krwar. Alor donk, nou pou ena nou difikilte. nou pou konn zer nou difikilte. Le krwayan, kifer li pa strese li? Li konn zer so difikilte. Tou so problem, so det, so problem menaz, so problem travay, so problem sosial, so problem avek so bann fami, so problem, ninport ki problem ki li gagne, so lasante. Parski Allah inn montre li pou zer so problem, li pa strese li. Li resanti problem la, li pa strese selman. Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn dir li, "ولنبلونكم." Li aksepte tes li, le krwayan. Li pa per tes, li aksepte tes. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولنبلونكم." Nou pou teste zot, "بشيء من الخوف", avek lafreyer, "ونقص من الأموال", difikilte dan kote finans, "والأنفس", difikilte konsernan lasante, "والثمرات", difikilte konsernan ou rekolt, ou biznes, "وبشر الصابرين". Donn bonn nouvel bann ki ena pasians. Savedir Allah finn konfirm tes, finn konfirm difikilte lor dunya. Me selman, li, Allah inn montre li kouma pou zer sa difikilte. "وبشر الصابرين." Donn bonn nouvel bann ki ena pasians. "الذين إذا أصابتهم مصيبة", kan ariv zot enn maler, "قالوا", zot dir, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Nou tou pou Allah, nou. Mo lavi pou Allah, mo larzan pou Allah, mo lasante pou Allah, mo fami pou Allah, mo biznes pou Allah, tou pou Allah. "وإنا إليه راجعون." Alafin, ki ariv mwa lor dunya, alafin, evantielman, mo pou retourn pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li konsol limem avek konsolasion divinn. "وبشر الصابرين", donn bonn nouvel bann ki ena pasians. Kouma sa krwayan pran pasians? Kifer li pa strese? Parski li ena pasians, parski li swiv gidans Koran, li swiv gidans Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski pa'nn pas bann moman difisil dan lavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Petet 1% lor dunya, personn pa pou gagn sa ki finn ariv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. "الأنبياء أشد بلاء", bann profet, zot tes pli pir, pli difisil ki tou dimoun. E pli difisil dan tou, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa li meyer, li meyer de tou bann profet. Parski li vinn avek enn pri sa. Ou value lor later, ou valer lor later, ou enn ti dimoun, ou tes pou par rapor a ou nivo. Ou enn gran dimoun, ou tes pou parey. Ou ena boukou larzan, ou tes pou parey avek ou larzan. Ou ena zis 10 000 roupi par mwa ou gagne, ou tes pou par rapor a sa 10 000, ou gagn 10 milion, ou tes pou pli grandi. Ou enn alim, ou tes pou pli ot ankor. Ou enn dimoun ki dan ibadat Allah, ou tes pou pli dir ankor. Sa se sunnat Allah sa. Sa se prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inn gagn pli boukou tes. So tes inn koumans mem avan li vinn profet. Li pran nesans, pena papa. Li grandi laz 7 an, so mama mor. Li grandi orfelin. Li grandi dan lakaz so tiatia, so dada apre vinn so tiatia. Li grandi, pa'nn finn gagn lavi fasil. Enn lavi li bizin fer zefor, li travay, berze. Vinn enn berze, sorti dan nwar, rantre dan nwar, avek mouton dimoun, responsabilite. Linn travay, linn kit Makka, linn ale, fer zefor pandan de semenn, de mwa. Pas dan dezer avek tou so danze, retourne. Li dan dir, difikilte ki fer. Parski sa finn vinn enn dibien pou li. Tes sa, sa kiksoz ki linn andire la, inn vinn enn dibien pou li, me selman linn bizin pas ladan pou so lantrennman, pou so formasion. Parski sa ki pe atann li la difisil, linn gagn formasion atraver sa difikilte linn sibir. Allah pa'nn finn dir kun fayakun pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa'nn dir li, pa'nn dir zis, Allah dir exist, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn profet koumsa, non. Li finn fer so traze pou vinn enn profet. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki kantite problem linn gagne, ki kantite stres, kapav, dapre la, vedir sa non, stres, si nou kapav dir ki kantite difikilte, pwa lour lor so latet, lor so konsians. Li trouv so bann premie mousalman pe et tortire devan li. Eski pa enn difikilte sa? Eski pa enn presion sa? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, trwa dimoun dan lafami, Alu Yasir. Mama, papa ek zanfan. Touy mama la, pran feray, anter dan so parti prive devan tou lodians, devan so zanfan. Touy papa la, touy lafami. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa kapav fer nanye. Eski pa enn presion? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagn bate, fouy trou, met feray, met pikan, met dibwa ladan pou li mor ladan. Kan li marse lor later pou li vinn fajar dan nwar, Eski pa enn presion? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer salat, pran malpropte, fetis enn samel, met lor so latet. Eski fasil ki li pou riye? Eski si demin, frer an Islam, enn sinp zafer, enn dimoun vinn zet malpropte devan ou laport, eski ou pou viv trankil? Eski sa fer ou santi riye, ou santi ou alez? Me li pa selman, inn pran fetis enn samel, met lor so latet. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagn difikilte, gagn bate, 3 an, li bizin met ros lor so vant. Eski pa enn presion? Pa zis li, kan li trouv tou so bann swiver pe sibir lamem sor. Bizin kit Makka sove, al res dan lakav, kasiet dan montagn, dan lobskirite, fer sa parkour apie, enn marse, enn apie, marse ziska Madina. Mazinn ankor eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn gagne. Akiz so madam, infidelite. Problem dan masjid, sahaba pe vinn lager, lager, ti pou ena kout pwin dan masjid, akoz enn monafik. Boukou problem finn ariv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma li zer sa, li? Kouma li zer sa? Se sa mem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, li pa'nn kapav zer sa exsepte par trankilite ki Allah finn met dan so leker. Trankilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan so leker. Alor donk, premie kiksoz, se ke nou bizin ena pasians avek lasalat. Premie pasians, se lasalat. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Ordonn to fami salat e pran pasians atraver salat. Pran pasians lor ki zafer? Lor tou problem. Tou problem ki ou ena, al dan salat. Al met oumem devan Allah, le selwi ki solision tou problem dan so lame. Pa pou ena stres ou. Parski ou'nn pran tou problem, ou'nn donn Allah, parski Allah atann ki ou donn li ou problem. Allah anvi ki ou donn li ou problem. Allah ankoler kan ou pa donn li ou problem. Parski ou rod zer ou problem oumem, se enn form larogans. Parski ou pa pou kapav zer tou problem. Selwi ki kapav zer tou problem, se Allahu Rabbul Alamin. Pran tou problem, donn li. Dir, "Allah, Allah, tou mo problem la, Allah, twa trouv solision. Mo pa kapav, mwa." Allah subhanahu wa ta'ala, li lasours de tou trankilite. Alor donk, enn dimoun, li bizin ena pasians e li swiv sa ki Allah finn dir, li viv kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn viv, li pa pou ena okenn problem. Dayer, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis, vedir kouma enn mizilman li reazir dan so moman de boner, dan se moman kot ena tou pe roul, vedir pou le meyer, oubien dan so sitiasion kot ena enn ta problem, enn deryer lot pe vini. Parfwa tes, parfwa problem, parfwa li bizin get limem. Enn dimoun parfwa kan li gagn bann problem, kan li pe koumans strese, kan li pe trouv sa presion la pe port lor so latet, kan li trouv so lavenn pe redi dan so latet, kan li trouv so latet pe koumans brile, kan li trouv li pa pe gagn somey. Wi, bizin galoup kot dokter la. Me selman avan, rezonn kouma enn mizilman. Poz oumem lakestion, me kifer pe ariv mwa sa? Mwa enn krwayan, mo pa gagn drwa strese mwa. Kifer mo pe strese? Mwa enn krwayan, mo napa gagn drwa strese mwa. Se pa mo malad sa. Enn krwayan pa so malad li, enn krwayan li gagn diabet, enn krwayan li gagn malad leker, enn krwayan li gagn kanser, li gagn tou. Me stres, enn krwayan napa gagn drwa gagne parski pa so malad sa. Parski le krwayan, so leker trankil, so lespri trankil. Me ki pe ariv mwa? Mo bizin poz mwa lakestion. Kan ariv enn sitiasion parey, ena kelkepar dan ou lavi enn kiksoz pa pe tourn ron, ou bizin rezoud li. Lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, demann Allah ekler ou lespri, ekler ou rezonnman pou verifie ou lavi. Kontinielman nou bizin verifie nou lavi. Depi lematin ziska swar, nou bizin fer nou kont. Lematin, nou fer nou kont aswar ki'nn arive. E leswar, nou fer nou kont lematin ki'nn arive. Allah, li pardonn selwi ki'nn fer pese leswar. Lematin, li pardonn selwi ki'nn fer pese leswar. Leswar, li pardonn selwi ki fer pese lematin. Continual assessment ki nou bizin fer. Asize vwar, asize gete ki mo'nn fer, ki dimoun so leker mo'nn fer fer mal, ki dimoun so hak mo'nn pran, ki ibadat mo pa'nn fer, kot sa mo'nn kapav fer Allah ankoler. Parski problem la, li pou vinn, vedir depi lor lesiel, si mo'nn dezobeir Allah. Sa li pou port, vedir li pou fer lefe lor mo trankilite. Si mo'nn fer leker dimoun fer mal, Allah pou ankoler. Si mo'nn kokin larzan dimoun, Allah pou ankoler. Si mo'nn pran izzat dimoun, Allah pou ankoler. Tou sa kiksoz ki mo'nn fer, ki ena tre avek Islam, avek lobeisans, avek dezobeisans, li pou inpakte lor mo leker. Li pou inpakte lor trankilite sa leker. Mo bizin revwar momem, asize, demann Allah, fer mwa rapel ki mo'nn fer, kot problem la vini, demann Allah solision. Lerla ki ou demann Allah subhanahu wa ta'ala solision, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer leres. Me selman fodre ou konn viv avek Allah. Fodre ou konn viv dapre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman. Dan tel problem, kouma li ti viv. Dan tel sitiasion, kouma li ti viv. Dan tel presion, kouma li ti viv. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe ale dan dezer. Li pe kit Makka, li pe ale. Li pe sove, li pe al Madina, li ek Abu Bakar. Diferans ant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ek Abu Bakar. Abu Bakar, plis ki 100 fwa, li pe get par deryer. Plis ki 100 fwa, li pe get par deryer. Parski lavi, lavi, lamor. Fini wanted. Inn fini tire partou dan Makka, pa komie komie samo. Konbien larzan, konbien pri, inn fini mete lor latet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avek Abu Bakar, mor ou vivan. Dead or alive, mo dir Far West. E bann meyer gerye, bann meyer, vedir konbatan, bann komando, inn fini, vedir lor lapis. 100 fwa, pa mem enn fwa Rasoulullah sallam inn ver so latet. Kouma sa, hein? Zis trankilite leker sa. Li pe lir trankil, li pe ale. Parey dan lakav, zis pe bizin bes regar. Dan sira, ena enn sira ki enn zistwar ki fos. Komkwa, zaregne inn fer nik partou, inn fer lakaz, de ti pizon inn vini, enn ti, vedir enn ti ni enn zwazo, ti dizef, par isi, par laba. Bann la, non, kan ou al laba, kan ou al dan sa plas, lakav la kouma ete? Lakav la pa anfas li. Kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avek Abu Bakar ti kasiet, li pa anfas li. Li la, devan lipie. Savedir kan mont lor sa some la, li anba la. Kouma ou monte, ou lizie get la. Instinktivman, kan ou pe monte, ou lizie, li get la, li. Lakav la, la, li ouver. Otantikman, dapre bann oulama, pa ti ena nanye. E sa, li pli extraordiner ankor. Pa ti ena ni lakaz zaregne, pa ti ena ni nik zwazo, pa ti ena nanye. Ti ouver koumsi la enn plas kot fasil pou kasiet. E aktielman, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ek Abu Bakar ladan. Ladan pe kasiet. Zis sa ki bizin, zot ti bizin fer, fer enn deziem pa. Zot fer enn pa, zot trouv lakav la. Zot fer ankor enn pa, zot bes zot regar, zot trouv li anba. E Abu Bakar pe lev latet, pe get zot lao. Abu Bakar pe lev latet, pe gete, li pe transpire. Li pe transpire. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot ti ete dan sa ler la? Ki ti pe fer? Li pe dormi. Sa se trankilite leker. Sa se trankilite leker. Parski lor rezonnman medikal, li bizin strese la li. Li bizin panike la li. Me kifer pena panik? Samem ki Allah pe anvi ansegn nou. Samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Se ke nou bizin ena enn fason, enn reaksion, le reaksion di krwayan, li diferan. Alor donk, ala fason ki nou bizin pou nou kapav diminie sa problem ki napa exis, problem ki pe anpir nou sitiasion. Kan enn dimoun li rant dan sa langrenaz, li strese, li pa kone ki so problem. Pourtan problem la kapav enn ti zafer sinp. Enn ti pwin, li al zet so larzan par milie kot dokter. Finalman, dokter andormi li, li al kot sikiat. Parski dimoun pa konn fer diferans ant sikolog, sikiat, sikoterapet. Pa konn, mousalman pa konpran nanye li. Mousalman napa konpran nanye. Li santi so latet fatige, al kot sikiat. Me sikiat, so spesialite, se bonbard ou avek medikaman. Li ranpli ou vant avek medikaman sikotrop. Kouma ou bwar, ou dormi. Kouma ou leve, ou redormi. Be ou anvi al kot sikiat. Be ala, inn donn ou, li pa'nn kokin ou li. Ou anvi al kot sikolog, enn lot detay sa, enn lot channel sa. Enn sikoterapet, enn lot kiksoz. Enn counsellor, enn lot kiksoz. Kot ou ale dan moman difisil, dan moman koumsa? Ou pe ale, ou rat laport, ou anpir ou sitiasion. Aster ou rat pli gran laport, ou al kot bann marsan rokia. Ala pli bez lor ou, sa enn kout la. Sa enn kout la, li met djinn twa ou, sa enn kout la. Ou al laba, ou ena enn ti problem, li dir, ou ena sink djinn ar ou mamou. Sink djinn. Li pou lir Koran. So sertifika tou sort Madina, li gradie Madina tou li. Nepli ena sa. Sorsie sort dan Lenn. Sorsie sorti par Bangladesh. La, boukou bann nouvo sorsie sort Larabi aster. Marsan rokia, sorsie. Parski ki fer? Larzan aste tou kiksoz. Larzan aste iman tou sa. Larzan aste iman sa. Ou al bat ar li, bay, babou. Ou al bat ar li. Be, tayar sa, pena gerizon, se fini. Parski ou al get li pou enn ti problem, ki arive ti problem, ou pa pe dormi bien. Pa pe dormi parski ou pa lir azkar. Si ou ti al get kot enn dimoun, si ou ti al get Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir, kan dormi, shaytan pe vinn fatig ou. Lir Ayat al-Kursi, lir dernie paz, لله ما في السماوات, Sourat Al-Baqara, كفتا. Fini, sifi pou li sa. Me ou pa'nn al get lansegnman, ou'nn al get marsan sorsie, marsan ruqya. Abe, li dir ou, be ena sink, so pri, enn, 10 000 roupi pou enn an. Toulemwa, 10 000 roupi. Ena sink, sa ve 5 an. Sa ve 50 000 roupi, 60 000 roupi par lane. Mo pa pe koz, mo pe diminie pri la, mo frer, hein. Pe diminie pri. Ena enn ka koumsa, dimoun, madam la fatige, malad, strese, pa kone ki li gagne. Li'nn depans avek marsan ruqya plis ki 250 000 roupi. Par erer, li'nn al get enn medsin, par erer, ant parantez. Finalman, Allah so faver lor li. Enn sel problem, so tedorye, so dra, li ena alerzik. Li alerzik avek sa tisi. Li'nn bien dan enn zour. Li al rod so kas avek marsan ruqya. Marsan ruqya dir, non, apar sa, ti ena sa osi. Pa pou kapav rann twa to kas. Savedir nou bizin get bien, pa rat ladres. Nou ladres se Koran. Nou ladres se Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ladan, nou pa sipoze gagn difikilte. Ena bann moman difisil dan lavi. Ena bann moman vreman tense dan lavi. Dan sa bann moman la, lev lame avek Allah. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou kone ki ete difikilte, ki bann moman difisil? Kasiet. Kasiet dan lekeri. Li pe gagn bate dan Taif. Ki ou krwar fasil? Ena bann moman intenab, kasiet dan lager de Uhud, so figir inn kase, labous, ledan sorti, pe kasiet deryer montagn Uhud. Abu Sufyan pa ti ankor vinn mizilman, koumans, vedir, tiz zot, li koumans vinn provok zot. Ula Hubal, Hubal pli for. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan so ledan pe segne. Li dir zot, dir li, الله مولانا لا مولى لكم. Allah nou alie, zot pena alie zot. Inn kasiet, dan lekeri inn kasiet, figir inn kase, disan pe segne. Inn kasiet, zanfan pe avoy li kout ros. Ki ou krwar pa arive dan bann moman? Me selman li pa dire sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, apre sa bann tes la, li amenn trankilite, li amenn sikse, li amenn laviktwar, li amenn grad, li amenn, vedir, faver de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, nou bizin tir sa dan nou latet. Aret fatig nou latet ek dounia. Aret fatig nou latet avek kouma nou pou gagn nou rizk. Aret fatig nou latet si nou pena enn lakaz. Fer zefor, wi. Bizin fer zefor. Bizin fer zefor pou gagn larzan. Bizin fer zefor pou gagn lasante dan le drwa semin. Bizin fer zefor pou enn zour ou gagn lakaz, ou mont enn lakaz pou zanfan kan ou mor, si ou mor avan. Ou gagn, ou madam, zanfan gagn trankilite pou reste. Ou bizin fer zefor dan tou kitsoz. Me selman pa fer sa vinn enn problem pou ou. Fer ou zefor, kit leres pou Allah. Parski sarz dimoun dan lavenir, sa domenn Allah sa, pa ou domenn sa. Ou bizin la zordi ki ou pe fer. Ki mo pe fer pou mo madam zordi, pou mo zanfan zordi, pou intel zordi. Mo kapav fer sa pou zordi, mo'nn fer sa, alhamdulillah, ase aster. Demin ki pou arive, sa dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Ou pa kapav gagn stres. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, عجبا لأمر المؤمن, li etonan, li sirprenan, atitid enn krwayan. إن أمره كله له خير. Tou sa ki ariv li, bon mem pou li. وليس ذلك إلا للمؤمن. E sa, zis enn krwayan sa. Sa atitid. Tou ki ariv li, bon pou li. Li malad, alhamdulillah. Li'nn perdi so travay, alhamdulillah. Li pran pasians. Tou sa ki ariv li, bon pou li. E sa konportman la, zis enn krwayan kapav ena sa. إن أصابته سراء شكر. Kan ariv li enn boner, li gagn ti larzan plis, li gagn ti promosion, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Li gagn zanfan, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Li resi konstrir enn lakaz pou so fami, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Li resi fer enn kiksoz de bon, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. So zanfan gagn travay, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. So zanfan ti malad, gagn lasante, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. E si ena problem familial, inn rezoud, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Tou ariv, tou sa ki ariv li kom bon, so premie pa ki li fer, Allah subhanahu wa ta'ala. Li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. وإن أصابته ضراء, me kan ariv au jour le jour, enn zour koumsa, enn zour koumsa, kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, ena zour koumsa, ena zour koumsa. Ena zour tes vini, ena zour rekonpans vini. إن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. Sa se lavi ki tourn dan lavi enn mizilman, so lavi tourn koumsa li. Enn zour tes, Apre li vinn kado. Kado pou sa tes. Apre sa kado, ena tes pou sa kado. Koumsa lavi la ale. Allah subhanahu wa ta'ala, ou'nn vinn baligh, li donn ou enn kado. Swa li koumans par enn kado. Pou sa kado la, Allah pou teste ou. Li donn ou enn kado, li donn ou enn ti travay. 16 an, ou'nn fini gagn ti travay. Allah pou teste ou. Si ou pas dan sa tes la, li donn ou enn kado pou sa tes la, pou sa sikse la. E sa kado la, li pou teste ou pou sa. E sak fwa kado la, li vinn pli gro, e tes la osi, li vinn par rapor a sa kado, ziska ki ou rant dan kabar. Ziska ki ou rant dan kabar, tes la pou vini. Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullahu ta'ala, so tes ziska ki li dan sakrat, pandan sakrat, so tes. Li tom san konesans dan leta de sakrat, apre li regagn konesans. Li retom san konesans, li regagn konesans. Alor, bann la fini kone la, li pou mor, savedir vre sakrat, li pou mor la. So bann zelev dir li, "Ya Imam, qul la ilaha illallah, dir la ilaha illallah." Li dir, "Non, non, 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 pa pou dir." Li dan, vedir, moman kot li pa pe kone ki li pe koze. Li dir, "Non, pa pou dir." Tou dimoun koumans frisone, gagn traka, gagn per. Be ki pe ariv imam? Be ki ti ete? Ti enn mizilman, pa ti enn mizilman, tou pe panike. Li gagn konesans. Bann la dir li, "Be, o imam, Imam Ahmad, be ou'nn refiz pou dir la ilaha illallah." Li dir, "Non, mo ti pe koz avek de shaytan ki finn pran form enn Zwif, enn kretien. Zot pe dir mwa renons Lislam, enn pe dir mwa vinn kretien. Mo pe dir li, non, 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 non. Lot la pe dir mwa renons Lislam, vinn Yahoud. Mo pe dir li, non." So tes ziska la. Enn mizilman, so tes ziska so dernie souf. Tank li lor later, li pou et teste par Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Wa in asabathu darra, sabar." Kan ariv li enn maler, li pran pasians. Li pran pasians kan so misie mor. Li pran pasians kan so madam mor. Kan ariv enn maler dan so fami. Kan ariv enn nouvel, enn tel inn gagn kanser. Zanfan gagn kanser. Komie koumsa? Ena larzan, Allah teste avek sa ki li anvi. Ou kapav ena larzan, ena kiksoz ou larzan pa vo nanye. Parfwa bann zenn, zenn zanfan, 20 an, bon zanfan, ena tou pou reisi dan lavi. Ena kanpman, ena lakaz, vwayaz atraver lemond, ena larzan, ena tou. Me selman, gagn nouvel enn ti lafiev, al lopital, al fer tes, al par isi, al par laba, nouvel vini apre 2 semenn, kanser. Fini. Ebe, ki ete sa? Se tes de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah teste ou. Parski si sa tes la, ou ti pez enn take, ou ti al o kont, ou pez enn bouton, ou ti fini bien, be pa enn tes. Parfwa arive enn tes kot ou pena okenn. Hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Bizin ariv sa nivo. Kot kan ou vir dan ou, vedir dan ou lespri, ou rod tou bouton pou peze solision, be sa enn bouton la pena pou so solision sa. Parski nou, enn mizilman ki intelizan, li ena bann plan A, B, C, enn vre mizilman. Tel problem, si ariv sa, mo fer sa. Si ariv sa, mo fer sa. Sa enn mizilman ki vreman malin, terib sa. Me selman pou ariv enn moman dan ou lavi, ki kan se malin ou malin, ki kan se prepare ou prepare pou afront sa dounia, ki kan se prekosion, prekosion, pou ariv enn moman dan ou lavi, kot letan ou rod dan ou rezis, dan ou directory, kot ena bann solision ki ou'nn mete pou bann plan pou tou problem, me sannla la pena so bouton pou peze. Ou bizin aksepte ki Allah odesi nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li ena kontrol de tou kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala, innama idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fasubhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay. Allah subhanahu wa ta'ala, le tout parfait, li ena kontrol de sa domenn, de sa lemond, de sa liniver. Mo pa kapav zer tou kiksoz, mwa. Lerla ki ou bizin fer? Ou bizin konn konport ou vizavi sa Kreater. Sabar, pran pasians. Dan bann moman kot ou pena solision dan ou lame, kot dounia pena solision, Allah subhanahu wa ta'ala ena solision, li, li swazir ki solision ki apropriye pou ou. Me ou bizin konn konport ou. Ou bizin konn konport ou devan bann difikilte. Napa, vedir, koumans exploze. Exploze, ou koumans, mwa, mo aret fer namaz apartir zordi, mwa. Mo arete vinn masjid zordi, mwa. Kan enn bout dimoun lager ek Allah. Mo zanfan inn mor, tou sa namaz ki mo fer la, mo arete. Li aret lir Koran, li aret fer sa, li koumans fer neglizan. Konbien dimoun koumsa? Koumans gagn lager avek Allah kan enn problem. Okontrer, dan bann moman difisil, koste avek Allah, pran pasians, kontrol ou labous. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so ti garson mor, Ibrahim radiyallahu anhu, 18 mwa. 18 mwa. Ou kone enn zanfan 18 mwa se kwa? Enn zanfan 18 mwa, li konn zis, li konn figir mama, papa la. Li konn figir mama, papa. Li konn koumans avoy lebra la. Sa, imazinn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki laz ena? 62 an. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn laz avanse, enn ti baba, apre konbien bann ane li pe gagn zanfan? Alor donk, sa zanfan la, Allah inn pran li. Larm pe koule dan vizaz moubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Presion extraordiner sa. Parey kouma Ibrahim alayhi salam. Alor, bann sahaba kestionn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, trouv sa etranz. Zame zot finn trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam plere an piblik. Vedir sirtou pou enn dimoun ki mor, enn mortel. Ya Rasoulullah, tabki wa anta Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. To plore alor ki twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulullah, mesaze d'Allah. Li dir, al-qalbu yahzan, wal aynu tadma. Mo lizie ranpli ar larm, mo leker fer mal. Wa la aqulu illa bima yurdi Rabbuna. Me selman mo pa dir exsepte kiksoz ki Allah pou kontan. Mo kontrol mo labous. Bizin konn kontrol nou. Nou bizin pa panike. Nou bizin pa derape. Nou bizin pa afole. Nou bizin pa perdi reper dan nou problem. Parski ena solision pou nou. Nou solision, swa nou gagn rekonpans, swa Allah donn nou enn soutien dan bann moman difisil. Enn madam, so misie inn mor. Li dan kabaristan, li pe plore, kriye for for. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe pase. Li dir, "Isbiri, pran pasians." Li pa'nn trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ilayka anni, sorti ale." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn ale trankil, parski la pa kapav fer konpran, sirtou la kapav sa anpir problem, parski bann sahaba kapav fer problem tou la, parski li mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa li pa antann, li pa'nn trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan li kone, li galoupe, li dir, "Mo'nn galoupe, mo'nn tap laport, Rasoul fini marse, li mars vit li." Li ouver laport, li dir, "Ya Rasoulullah, eskiz mwa, mo pa ti kone." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "As-sabru inda as-sadmatil ula." Lapasians, se sa premie moman d'expresion la. Sa premie expresion ki ou tire dan ou labous. Sa premie konportman, se sa ki Allah pou ziz ou pasians. E lor la, Allah pou donn ou so soutien, swa Allah pou deles ou. Alor donk, frer an Islam, vwala, an bref, kouma enn mizilman bizin konport li dan bann moman fasil, dan bann moman difisil. Sertennman, nou napa anz, sertennman, nou pa enn profet, sertennman, nou pa enn sahaba, sertennman, nou ena boukou mankman, nou ena boukou fot ki nou fer, nou ena boukou erer. Petet kiksoz ki nou pe koze, ena boukou ki so kapav, noumem nou ena mankman. Me se sa mem ki fer bote de Lislam, ki nou dir toulezour, "Ihdina as-sirat al-mustaqim." Gid nou dan le drwa semin. Ki petet dan sa kiksoz la, ena boukou kiksoz nou ena mankman ladan. Savedir demin nou bizin sey amelior li. Sey depas noumem. Dan enn semenn, dan enn mwa, toulezour, nou dir Allah, fer nou vinn enn tigit pli meyer. Nou ena 100 ankor, 100 mankman. Fer nou resi fer zefor, 99. Fer ziska lafin de nou lavi, nou bizin demann Allah pou perfeksionn sa atitid ki nou konn konport nou. E alafin, frer an Islam, vwala enn krwayan, dan so maler, dan so problem, ou trouv li so leker e so figir ena trankilite, inshallah. Walhamdulillahi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.